Widih, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wadidaw, sepertinya ada mobil-mobilan teman-teman, dan juga ada hewan. Wow, lihat teman-teman. Widih, berlumpur sekali. Lumpurnya warna hijau. Wow, di sini sudah ada keranjang teman-teman. Nah, semua mainan berlumpur ini kita kumpulkan teman-teman ya. Wis, mari kita kumpulkan. Wow, mantap betul. Wih, keren. Wih, ini seperti topeng Optimus. Wow, gokil sih. Waduh, ada hewan juga teman-teman. Wis, oke teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan loncengnya supaya tidak ketinggalan video menarik berikutnya. Wahai, keren betul. Wih, gokil sih. Wow, mantap. Empur sekali. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Nah, sekarang kita mencari air bersih untuk membersihkannya. Let's go. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Wow, banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Nah, sekarang kita bersihkan satu persatu. Bersih. Wis, lihat teman-teman, yang ini kereta api cepat. Mantap. Wis. Wih, helikopter. Keren. Wahai, next ini yang selanjutnya. Wis. Yang ini topeng Optimus. Gokil. Wahai, lihat teman-teman. Widih, tank baja. Mantap. Wow. Yang ini mobil balap warna merah. Mantap sekali. Wow, ada hewan teman-teman. Kira-kira ini hewan apa? Widih, dinosaurus sejenis T-Rex. Gokil. Wow. Next, ini yang selanjutnya. Widih, rupanya Palutor. Keren. Widih, hewan lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, si buaya. Wow, gokil sih. Widih, next ini yang selanjutnya. Wow, lihat teman-teman, yang ini forklift. Gokil sih, keren sekali. Wow, next ini yang selanjutnya teman-teman. Wahai, lihat teman-teman, yang ini Skyforce, jet tempur. Mantap. Next ini yang selanjutnya teman-teman ya. Wow, lihat teman-teman, berlumpur sekali. Widih. Dan yang ini bus telolet. Gokil. Wow, masih banyak teman-teman.
Yang ini mobil balap warna hitam. Mantap. Wow. Ini yang selanjutnya. Widih, lihat teman-teman. Wow, truk molen. Keren betul. Hits. Yang ini teman si Tayo, si Lani. Benar, Luri. Kau bisa naik ke kapal pesiar persis bersama kami. Kau pasti taksi yang benar-benar beruntung. Mantap. Wow, next ini yang selanjutnya teman-teman. Widih, truk molen. Mantap sekali. Wis, yang terakhir. Yang ini mobil Formula One. Widih, mobil balap. いやー、ターボ車を抜いていきました。いや、しかしプロストも譲りません。今持ってる。いやー、やはりプロスト。 Gokil. Oke teman-teman, keranjang kita sudah kosong. Semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai jumpa video menarik berikutnya. Bye-bye.